Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, manqdawv tawf dur-aq, gaq-eu lafkhoer can-eu jeq mae laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 22 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Khoer uqtaf, nawmaf naqbawr nae narhaq-eu tsawrhaq taef-aer maqpyeuf ni, yaerdawq-anr mrcaw-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Naqbawr nae narhaq-eu tsawrhaq taef-aer pyeuf nar-aq, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, tsawrhaq ghawqmya ghaq Miqyaer lafkhoer ngar nuima huiq-eu jeq-anr aqjox-aer yaghaq ler la laer, ngar jawrgar sanqbof bofanr lef-euq mae. Aqyawfmaf nuima huiq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, aqdirma-aer yabi lavpar nga laer aqcawq haw-eu mae. Teumirnae, khoerlof-aer parlar mawf-eu nuima anr-eu-aq, tsaq nga laer ngar haw ma. Aqyawfmaf nuima huiq-eu garnae parlar mawf-eu khoer, ardanq bae-eu ghaqler-eu kuirtof pyeufmae. Aerkhawf, nawr nawq-eu daefzir lafkhoer tiqpaw dzerdzaq-anr parlar mawf-eu nar-aq, yaerbof uqdzan-anr aertaq-euq lof-aer, nawr yamr-eu jeq khoer-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-anr mrcaw-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq yaerdawq-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer mrcaw-awq. Yawjeq majeq, nawr nuima huiq-eu jeq lavdzae mawf nar-aq, nawr Erpersu deuvma 5 deuvzaq 1-anr nae 2 lafkhoer yamr caw-eu mae. Nawmaf-aq, Miqyaer zawr gaq-eu zaqdeuq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer mr-eu lof-aer mr-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer aertaq-euq mae. Nuima huiq-eu jeq-anr ghaqler-eu khoer-aq, gaq-eu lafkhoer yacan-eu mae. Khoernar-aq, Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22-anr nae 23 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aerkhawf, muiq-eu saflar-euq arsiq-aq, gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu heudeuq mae. Heudeuq taqmr laer boftaq-euq zanrdawq maqjav laer aertaq-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawshawr saflar-euq arsiq-aq, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq daefzir lafkhoer siqle-eu arsiq mae. Daefpar le-euq saflar heudeuq-aq, nawr daefpov daefpar le-euq naeq-aer, nawq-eu daefzir lafkhoer ur-eu saevdzeuf mae. Gaq-eu jeq khawf khoergar anr-eu mae. Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 19-anr nae 21 lafkhoer, shiqshaq-eu nuikhanr hawr-eu nuima huiq-eu jeq-aq, shiqshaq-eu garkawv mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, nawmaf-aq, gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu hawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu lafkhoer yawdaef daef-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, heudeuq dawqtawvluf nawq-eu lafkhoer ur-eu mae. Yawqnan navluf gaq-eu jeq nae heu-euq lafkhoer yawdaef daef-eu gharduq mrdzaw-awq. Ngar-aq, gaq-eu lafkhoer canluf ma laer ngaeq-awq. Heulof-aer noeqcaev-awr nae mr-awq. Khoernar-aq, nawr nawq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr yatanq puq taef-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, gaq-eu jeq-aq, Miqyaer-euq saevdzeuf hawr-eu ghaqler-eu garma pyeufmae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu yaerdawq ngamaf-eu nuima tsiqshawr naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Nawq-eu gaq-eu jeq-aq, ngamaf-eu daefzir lafkhoer tiqbyan ni byanluf-eu mae. Ngamaf-aq nuima nanqyuni ghae-eu lafkhoer, nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer hawr-eu aqcawq-anr gaq-eu lafkhoer nae can-eu ma. Nuima huiq-eu jeq ngamaf-euq saflar lafkhoer jawrduq maqjav-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, Yeqsur Kali-euq muiq-eu jeq ngamaf-eu dawq, ngamaf-eu nuinoeq hawr-eu ngamaf mr-awr shar-eu pawnae dovle-awr bimawr-eu mae. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, manqtawf tawfdur khoer-aq, gaq-eu lafkhoer nae can-eu jeq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, tiqpov nav aqdui ghawqmya ghaq yawqha nuima huiq-eu jeq-anr aqjox-aer janr nae yaghaq ler-a laer garma sharpov luf-eu dur. Aerkhawf, Miqyaer-euq yaerdawq lafkhoer aertaq-euq, aqdui nuima huiq-eu jeq-anr ghaqler mawf-awr, nuima huiq-eu jeq khoer lavdzae mawf nar-aq, aqdui Miqyaer-euq yaerdawq-anr mrcaw-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui naqbawr nae narhaq-eu tsawrhaq taef-aer maqngeur-eu. Aerkhawf, aqdui Miqyaer-euq yaerdawq-anr mrcaw-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer-aq, gaq-eu lafkhoer nae yacan-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, khoer-aq, aqdui daefzir lafkhoer yawshawr saflar arsiq siqle-eu jeq pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer-euq saevdzeuf nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer urluf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-eu khoertav nuishar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.